caro amico Ezio buongiorno l'altro giorno a Tomitieri a Lavinio quando ho cantato con Ranada prima tu mi avevi suggerito di fare torna su oriento e certamente non avevo la lettera e il testo e ogni volta mi dimentico delle parole per oggi io voglio cantare per te torna su oriento tanto che non l'ho potuto fare l'altro giorno lo faccio oggi con questa canzone ti invio un grande abbraccio e sono lieto sono molto felice di averti conosciuto perché sei una persona molto bella nel senso del cuore e anche sei un grande artista nella percussione canto per te video mare quante bello spira tanto sentimento come tu a chi tiene mente c'è scettato fai summa guarda qua chi sti giardine siente si esti sciure arancio un profumo accusi fino il tuo cuore se ne va e tu dici parto addio a lontano lontano nella terra dell'amore lontano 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 non ne ha visto come accam guarda i tuoi rosti sirene che a te guardano incantate e te panno tanto bene te volessero e tu dici parto a Dio tan lontane del stupore nella terra dell'amore tieni a cuore non tornare ma non me la so non darmi sto torrimiento torna sorriento fammi il campo bene grazie Ezio per la tua amicizia e spero di ritrovarti pronto la Alavinio un grande abbraccio dalla Spagna ciao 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 ciao